Esta mañana me levanté para prepararme el desayuno y al llegar a la cocina, escuché el ronquido de mi papá proveniente del sofá en la sala de estar. Me pareció extraño, ya que eran las 10 de la mañana y él solía levantarse temprano. Pensé que tal vez estaba tomando una siesta y mientras me acercaba, el ronquido se volvía cada vez más fuerte, hasta sonar exagerado. Justo cuando asomé la cabeza sobre el sofá para saludar, el sonido se detuvo de repente. Nadie estaba en el sofá. Llamé a mi familia, pero nadie respondió. Habían salido a almorzar y hasta el día de hoy no puedo explicar lo que sucedió.